Let's go, Detroit! Let's go! Okay, guys. Cade. Ganda. Foul. Nice one. Nice. Free throw. Alright, guys. Yung race to 10 win streak natin is 3. Alright, race to 10 tayo dito. Detroit, guys. Kalaban sila Jamal Animal at saka si Joker. Pare, mabigat yan, ha. First basket. Nice. Duren, the first time all-star. Congratulations, brother. Oh, brother. Patid yarn. Ano mo? Sorry. Alright, good start. Ang napansin ko sa race to 10, na madalas siya, kung sino yung unang maka-first basket, sila yung nananalo. Dapal ka, boy! Sila yung nananalo sa race to 10. But, let's see. Hindi naman lagi, pero madalas talaga siya. Ang ilang taon na ako gumagawa ng race to 10, puta. Duren? Ganado si Duren, no? All-star kasi. Asar? Oh, balik na. Bakit si Cade ayaw nyo paggawain? Osar? Nagagawa mo, Osar. Bakit ayaw mo ibigay kay Cade? Shot clock, ha? Shot clock. 6, 5, 4. Titira niya na yan, Duren. Rebound. Nice. Taba. Foul. Walang foul yun? Ano ba yan? Dalawa turnover ka agad. Ayan na. Pinoy step, pare. Grabe naman yung Pinoy step na yan. Kaya na, Cade. Pull up. Same ball. Nice one. Yari ka dyan kay Cade. Favorite. Ang ina, anong nangyari? Malamig Detroit ko, ah. Joker. To Watson. Libre. Short. Nice one. Basket tayo, Cade. Santres. Osar. Nagmamadali. Osar. Halyup. Osar. Tobias. Osar. Tira na. Duncan. Nice! Mabisa talaga to si Arjo, eh. 5-2, pare. Depensa naman. Patay, mismatch. Naku, mismatch na kay Joker. Tobias Harris, double team. Patay. Rebound. Nice! Push mo! Bang! 7-2! Okay, semi-pusoy na yata. Sila Jamal Animal, ang mortal kong kaaway. Para isang one-stop na lang to. Finish na to, ha? Panis. Rebound. Ang galing talaga ni Joker sa ganun. 7-5. Isang basket lang. Kahit dos lang, Cade. Cade. Tira. Nice! Buti na tapik ni Arjo. 9-5, guys. 9-5, ha? Isang pigil na lang to siguro. Finish na to, eh. Huwag niyo papatrasin, ha? Naku, kakasabi ko lang. Nice one. Nilabas. Okay, kamig na. Si Arjo, mainit si Arjo, ha? 5 points na si Arjo. Duren. Ang ina mo, lagpas yung pasa mo, Tobias. Buo na ka talaga mamasa. Joker, nako. Yun lang, libre. Short. Buti na lang, bulturok yung animal na yun, no? Osar. Duren. Ganado si Duren, no? All-star kasi. Nice! Free throw, dalawa. Duren, isang free throw lang kailangan ko sa'yo, ha? Animal ka, bakit di mo pa ibigay yan? Duren. Unang buslo. Bah! Thank you, Detroit! May pang-almusan lang, ani! Mabisa talaga Detroit ko sa race to 9, pare. Mabisa talaga ang mga animal.